Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑрту халӑх кӗтекен чи юратнӑ спорт уявӗсенчен пӗри. Кӑҫал вӑл нарӑс уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче иртӗ. Унта хутшӑнас текенсем халех онлайн мелпе регистрациленме пултараҫҫӗ. Йӗлтӗр сыракансем вакцинаци тутарнине ӗнентерекен сертификат е кӑшӑллӑ вирус ҫуккине палӑртакан тест кӑтартӑвӗсем пулмалла. Муркаш районӗнчи Ҫатракасси ялӗнчи Григорьевсен ҫемйи Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ чупӑва кашни ҫулах хутшӑнать. Кӑҫал та ӑмӑртӑва кил-йыш пӗр тренировка сиктермесӗр хатӗрленет. Юлия Адюкова репортер та вӗсемпе пӗрле вӑрмана уҫӑлма тухрӗ. Илтерсе тӑкӑнар та каяр ярӑнма. Кунсеренех аслисем ӗҫрен, ачасем шкултан таврӑнсан Григорьевсем йӗлтӗр сырса вӑрмана тухаҫҫӗ. Ҫак ырӑ йӑлана кил-йыш пуҫӗ Евгений темиҫе ҫул каяллах пуҫарнӑ. Малтан вӑл мӑшӑрӗпе ӑмӑртмалла ярӑннӑ пулсан, кайран, ҫемье йышлансан, юратнӑ хӗрӗсемпе ывӑлне ӑмӑртусене хатӗрлеме те тытӑннӑ. Манӑн мӑшӑр та йӗлтӗрпе ярӑнма юратнӑ. Ҫавӑнта эпир паллашнӑ та, наверное, шутлатӑп. Хамӑрӑн ачасем те халь йӗлтӗрпе ярма юратаҫҫӗ. Хамӑра пӑхса, хамӑра килӗштерсе, наверное, тесе шутлатӑп. Йӗлтӗр ҫине тӑрсассӑн савӑнсах ярӑнаҫҫӗ. Евгений Валерианович шкулта физкультура вӗрентекенӗ пулса тӑрӑшать. Ҫавӑнпа та Карина хӗрӗшӗн вӑл тренер та, вӗрентекен те, психолог та, юлташ та. Пулса ҫитмесен вӑл мана хытӑрах та калать. Лайӑх пулсан, тӑрӑшсан мухтать. Эпӗ спорта килӗштертернӗ пӗчӗкренех, садикранпах тесе калама юрать. Аттепе аннече вӑсам ялан чупма та тухаҫҫӗ, уҫӑлма та тухаҫҫӗ, йӗлтӗрпе те ярӑнма тухаҫҫӗ. Григорьевсем район, республика шайӗнче иртекен ҫемье ӑмӑртӑвӗсене те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Пӗри пуриншӗн, пурте пӗриншӗн пулни вӗсен кил-йыш туслӑхне те ҫирӗплетме май парать. Ӑмӑртусене те хутшӑнма тӑрӑшап ачасемпе пӗрле, хавхалантарма, хӑвалама трасса ҫинче кӗт хаваслантарас теп ачасене. Спорт ҫемье те ҫирӗплетет, сывлӑха та ҫирӗплетет. Ҫавӑнпа та мӗн пӗчӗкрен ачасене спорта юратмалла тетпӗр. Нарӑс уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче туслӑ ҫемье Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑртура старта тухма хатӗрленет. Медаль ҫӗнсе илни пӗлтерӗшлӗ мар. Ҫемьепе пӗрле сывлӑхшӑн малалла утӑм туни вӑл хӑех ҫитӗнӳ, палӑртаҫҫӗ Григорьевсем. Муркаш районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов.